Assalamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuh. Allahesro rahatluko, Allahesro bereket te ovel upro tumende, em inšallah te ovel upro amende. Hamdi Allahese subhanehu ve teala bašo svako lesro blagodati, salavati, salavat em selam amare mangle Habibese, amare mangle pejgamberese, amare mangle Resulese Muhammedese sallallahu alejhi ve sellem. Mangle phralalen em phenjalen. Avdive ka družina amen jekh interesno derseja. Lično mange taro sa o serijale tane šuže, nane ma te lafi so te vakerav. Međutim, akava nasihati avdive tano nešto posebno, adalea so isi jekh taktika kote nikad na ine upotrebime ko Arapija, ili te vakerav nikad na ine upotrebime ko nesavi borba. Kerela pe lafi avdive tari bitka ko Hendek. Jekh borba so desingja pe ki Medina. Ama, za te ovel amenge hari pojasno, mora te irina amen hari napalal, za te šaj te priključina amen nekako ki tema. Amen ko prethodno dersi spomningjam nekobor pohodija, nesave tikne borbe, kola so desingje pe. Ko islami isi amen trin, isi amen poviše, međutim, amen aljam akana ko trito, znači trin bare bitke, adava tano i bitka ko Bedr, kova so spomningjam la, pa palo adava avela i bitka ko Uhud, em akava tani i bitka ko Hendek. Znači, akala tane trin bare bitke. Maškar olende, normalno deka ine pohodija, ine borbe, međutim, ala tane sar tikne, nane odobor bare. Ki bitka ko Uhud, keda o muslimanja našalgje. Neli, spomningjam deka o Kurejšija radujngje pe ko adava. Međutim, palo adava jekh berš maškar o Uhud, taj o Hendek, so ka spomninav le avdive, znači razlika tano negde okolu godina dena. Za adava vreme ine razna pohodija. Međutim, so tano but bitno deka ko svako pohodi, ko svako zulumi so mangle te keren upro Muhammed alejhi selam, upro muslimani, upro lesero umeti, sa adava ine neuspešno. Znači, ko svako pohodi, o Resuli alejhi selam pobedingja. E Kurejšijenge na ine adava, na deka na ine, nego, međutim, ola nekako adava prifatingje le adava, deka našti ola te ikloven više ko kraj. Ola pobedingje ko Uhud, akala tikne pohodija so ine, na ine lenge odobor bitno nikako, soočingje pe e kale fakte deka našti te mudaren e pejgambere alejhi selam. O mušrikija da isto adava prifatingje deka našti nekako, vazdingje pumare vasta te vakera ko neso način. Međutim, o jahudije nikako na ine zadovolno. I makar o Resul alejhi selam nikase na kergja zulumi da palo Uhud, pošto ine stvarno nasvalo ine, o pohodija pobedingje len od vreme na vreme, međutim nikase zulumi, nikase šteta na ine kerdo, ali o jahudije na ine rahati. Sar avdive isto. Ednostavno mangle te dikhen e Muhammede mulo. Ola džangle deka o Muhammed olenge tano prepreka. Ola džangle deka ov i tano previše pravedno prema lende. Ola našti te opstaninen e dale pravdaja. Isto sar so avdive kerena o jahudije. Kidena pe o jahudije, zabeležime ki istorija negde okolu 20 ugledna jahudije. Znači, kola isi len autoriteti, kola isi len barvalipa, isi len bogatstvo, kidena pe ko jekh sostanok, em anena plani sar te likvidirinen e Muhammede alejhi selam. Sar te mudaren e Muhammede alejhi selam. Sar te uništinen adava ov so vakerela le. Ama o jahudije tane pametna manuša. Nikad ma oven ki asavki sostojba te šaj te žalinen e jahudijen. Znači, adava narodo tano odberime na ki pozitivno, ola tane odberime ki negativno smisla. Sar ola te krujinen akava plani, na džana korkori te objavinen vojna e Muhammedese alejhi selam, na, nego džana akana direktno akala 20 ugledna pleminja te vakerav jahudijsko, uputinena pe ko Kurejšija, ki Meka. Em džana kerena e mušrikoncar, e kurejšijencar, kerena dogovor, em vakerena so isi len ko plani, deka amen mangaja te mudara e Muhammede alejhi selam. Ema tumen da ko mangena te mudaren e Muhammede alejhi selam, priključinen tumen. Em kova vakeri bari vojska, kote vakeri ov našti vakeri te pobedinel amen. So mislinena, dali prifatingja akala o kurejše tari Meka, delo lesiri familija tano adava, apsolutno prifatingje. Akava ine lenge šansa. Osobeno ko čelo taro kurejše tergjol o Ebu Sufjani, kova celo životo kergja lese problemi. Ebu Sufjani ine emiri kova prvo vakergja, oja vakeri. Amen ka pridružina amen em ka kera jekh ogromno armija, ogromno vojska, kote vakeri o Muhammed alejhi selam, to jest o Muhammed, olende samo Muhammed ine, našti vakeri te pobedinel amen. Istorija ko islami zabeležinela deka ine negde okolu 4000 vojnikija, pazinen. Kerela pe lafi taro jahudije, kerela pe lafi taro kurejšija, em plus pridružinge pe okolna dizja, okolna gava, pridružinge pe ko akaja koalicija, te vakera la moderno, ko akava pakti protiv o Muhammed alejhi selam. Uputinena pe ki Medina. Istorija zabeležinela sar uputinena pe ki Medina, Meka Medina tuke negde okolu 500 do 600 kilometra, sar uputinena pe te džan prema i Medina, istovremeno sa drumaldan kola 400, 500, 600 kilometrija, svako pleme, kova ine mušrikija, kjafirija, nevernikija, jahudije, kola so ine len omraza upro Muhammed, upro muslimanja, pridružinge pe ki akaja koalicija. Istorija taro islami zabeležinela pe deka negde ine okolu 10.000 lugje. Subhanallah. 10.000 manuša pridružinge pe, em uputinena pe prema i Medina, te khuven andre, ki Medina te khuven. Lično te mudaren e Muhammede alejhi selam, em te mudaren e muslimanen. 10.000 vojnikija. Sar so nese komentatorja vakerena, po stanovnike e Medinakere nane 10.000. Tele e čhaven da, tele e romnjen da, e phuren da, nasvalen da, sasten da te len. Na ine šanse te khidel pe 10.000 stanovnike. Odobor kaj ine bari vojska, pobari taro Bedar, pobari taro Uhud, 10.000 manuša. Baška so ine konjanikija, baška so ine oklopencar, baška so ine kamilencar, devencar. Znači, vojska ine 10.000 manuša. O Resuli alejhi selam, ov i tano pametno. O Resuli alejhi selam, alo lese o haberi deka spremini pe jekh udarco upro leste. Spreminela pe. Halilo adava. So ka kerel? Sa i okolina tari Medina soj tano. Ka bičhalel izvidnica taro manuša. E daleja so džana te dikhen. So desinela pe rakjate, so desinela pe diveste. Te špionirinen maškaro stanovnikja, koj tane, soj tane, dži kaj tane. Em keda halilo Resuli alejhi selam definitivno, deka negde okolu 10.000 manuša uputinge pe prema lese, em deka tane negde paše dži ki dis, podhitno Resuli alejhi selam svikujnela sostanok. Adava sostanok ko islami tano pendžardo palo anav sar šuru. Kedingja pe o Resuli alejhi selam e muhadžirencar, e ensarijencar, ugledna sahabencar, subhanallah. Em diskutiringe sar, em rodingja da normalno plani. Znači, adava tano jekh hukmeti deka keda avela dži ko nesavo problemi, dži ko nesavo rešenje deka iako injan emiri, iako injan pejgamberi, iako injan resuli, sepak trebela tuke sovetnikija. Amen injan manuša, o Resuli da alejhi selam ine manuš. Em rodela ine sovetija. Zabeležinela pe deka ko akava sostanok palo anav šuara, šuru, keren halali, deka razna manuša dinge, razna mišljenja dinge. Ine da nedorazbiranje, ine da sar grupacija, međutim, jekh predlog taro jekh sahabi, nadinava deka neso puti ka kera lafi taro sahabija, em ka ovel mange čast te kera olestar poviše lafi, otkolku samo akava predlog so dingja le, jekh sahabi ine palo anav Selman el Faris, radijallahu anhu. Šunindoj o Selmani razna predlogija, ušel ov te vakerel. Vakeri: Ja Resulullah, mi isi ma jekh predlog, vakeri. Me avava, vakeri, tari Perzija. Em amen, vakeri, ki Perzija isi amen jekh taktika, vakeri, ko vojuvajne, kova, vakeri, akari nane, vakeri, adava pendžardo ili nane širime. Ka pučel o Resuli: A, vakeri, savi adaja taktika, vakeri? Ka vakeri: Amen, vakeri, keda mangaja te odbranina nesavi dis ili gav, vakeri, amen, vakeri, kerajne, vakeri, rovija, to jest kanali. Te vakera sar dupka. Znači, mora te zamislen deka adava tano sar i dis ko maškar, em okolo, znači celo okolo tano, kerela pe kanali, kerela pe. Em, vakeri, keda ola, vakeri, napadinena, vakeri, te pre te khuven, vakeri, ki amari dis, ola, vakeri, nane len aver izlaz, osven, vakeri, te khuven ko kanali, pošto kerela pe buvlo adava kanali. Em amen, vakeri, upral na čekinaja len, vakeri, em strelencar, vakeri, mudaraja. Keda šungja o Resuli alejhi selam, vakeri: Akava tano but šuži ideja, vakeri. Amenge asavko, vakeri, nešto nane poznato. Em sa adala sahabija, manuša, sar taro muhadžerije, sar taro ensarije, kola so ine ate, znači, jednoglasno tano prifatime akava predlogo taro Selman el Faris. Vakeri: Akava tano but šukar. Em akava kanali, ili te vakera sar dupka, sar rovija, sar mangena vakeren le, palo anavi pendžardo sar hendek. Hendek i dupka, kanali. Agjaar so i dis tani ko maškar, em sa i okolo tari dis tano kerdo, znači, sar kanali tano kerdo. E dalje so tu našel ma direktno te ave, znači mora, znači mangea na mangea, znači mora te khuve telal. A tu ako khuve više telal za te ave ki aver strana, o phrala o muslimanja ve ka džarena tu tari aver strana, znači loko meta tani, te vakera, loki meta tani bašo mudaribe. Akaja ideja svidingja pe lenge. Lela o Resuli alejhi selam, naredinela sa pire sahabenge te kiden pe, em kergje grupa taro manuša. Udalea so 10 manuša ine jekh grupa. Znači, kergje ogromno grupa. Em naredingja svakone grupake te randel negde okolu 40 aršini. Akana nese ulema phena deka jekh aršin tuke negde metro te kvaš, dži ko metro oftovareš, dži ko 2 metra. Sepak o Allah najšukar džanel te akala prenesuvača so prenesine, ali otprilike te vakera 50 dži ko 60, 70 metra te randen bari dupka te bare. Znači, em dugačko, em buvli dupke te bare. Em agjaar da kergje pe da. Zabeležinela pe deka po celo dive ka keren ine akala dupke, ka randen ine, a po celo rat ka irinen pe pumare kherende, pumare familijate te odmorinen. Zabeležinela pe deka lično Resuli alejhi selam randla. Lično Resuli alejhi selam ikalgja phuv, ikalgja. Zabeležinela pe deka lesiro liko, lesiro bedeni ki prašina ine. Lično Resuli alejhi selam. Na ine robo, na ine čororo, na ine barvalo, na ine gazde. Sabene lele motike, lopate, koj sar so arakhlja, em vakeri non stop randle. Non stop. Ko sa adava so randle, pa duri ine vakeri bukhale da. Avena ine žalinena ine pe ko Resuli alejhi selam deka tane bukhale. Zabeležime o komentatorja deka morandile te oven bukhale. Morandile sebepi sose te šparinen i hrana taro adava so ine len sar rezerva te vakera. Sose bari vojska avela prema lende, mangena te mudaren. Znači, očekujnela pe ogromno baro rat te ovel, borba te ovel. Em morandile, znači, te obezbedinela adava te arakhena adaja sar rezerva so isi len da. Tari dukh o sahabija, zabeležinela pe ki istorija em ko hadise deka čhivena ine pese bar. Ka len ine kotor, ka čhiven o bar ko maškar, ka vrtinen len, em ka phanden len, vakeri, ko želudniko ka phanden len, kobor so šaj. Sose? Te šaj o bar te steginel lengoro želudniko, lengoro vogi, te šaj te na ovel bukhale, te na oven. Subhanallah. Zabeležinela pe O sahabija ka čhiven ine o jekh bar. A ko predaja zabeležinela pe o Resul alejhi selam ka čhivel duj bara, ka čhivel. Ine le pobari bokh nego sahabija so ine le, subhanallah. O sahabija randena. O pejgamberi alejhi selam randela, frdela, pomožinela. Na pendžari pe deka i tano Resuli maškaro sa akala manuša. Ka nakhel taro sahabija, em ka motivirinel len Kuraneja, em po nesave šuže lafeja. Pazinen, pa duri zabeležime tano, keda motivirinela ine sahaben, upotrebinela ine melodija, em upotrebinela ine rima da. Kote vakerela ine: Akava životo tano hovavno, me injum zadovolno taro muhadžerije, taro ensarije. Ola ka vakeren: Amen amaro lafi dingjam, em amaro džihad tano o Allahi. Znači, amaro džihad tano bašo Allahi, subhanallah. Znači, agjaar te motivirinel, duri upotrebinela ine rima baši motivacija, sar poezija te vakera, kova delo taro ulema dava dozvolinela le, ma avdive dozvolinela le. Znači, ali isi ograničuvanje sar so. Znači, na samo agjaar te, nego isi kola lafija, savo teksti, ko savo način te upotrebine, znači, ajde te neka aver tema. Zabeležinela pe jekh sahabi, dikhlja e Resule alejhi selam deka tano but bukhalo. But. I ine le khere jekh bakro. I ka vakerel pe romnjake: Dikhava e Muhammede, ama mi duša, vakeri, dukhala ma lese. Dikhava le but i bukhalo. Vakeri, isi ma, vakeri, akava jekh posledno sar bakro, ka la, vakeri, ka čhina le, em adava so isi amen sar posledno pčenica, uštine, vakeri, jekh maro. Em ka vikina, vakeri, ole, em neka avel, vakeri, nekobor amalencar, vakeri, te parvarav, te dikhav le ka čalilo Muhammed. Uštela. Uštela akava sahabi, čhinela e bakre, i romni lesiri spreminela so spreminela, em kerela haberi e Muhammedese alejhi selam. So mislinena? Ha, subhanallah. So mislinena, sar gelo Muhammed oleste? Gelo pandže, deše amalencar? Na. Zabeležinela pe deka o Resul alejhi selam na gelo korkori deše amalenca. Ili te birinel nekas. Te vakerel: Tu ka ave, tu ka ave, tumen naj te ave. Na. Zabeležinela pe deka o Resul alejhi selam kidingja 1000 sahaben. Allahu ekber. 1000 manuša, em plus o Resul alejhi selam. Kidinge pe te džan ko akava sahabi, Džafer lesoro anav, Džafer tano, akana setingjum ma, i gele te han oleste maro. Oja Džabir tano, keren haraj, Džabir bin Abdullah. 1000 manuša. Ama dikhen. Isi jekh interesno hadisi, na manga te našav tari tema. Vakeri o Resul alejhi selam ko Rijadu Salihin, kaj so isi hajbase jekhe manušese, tari adaja sofra šaj te han, vakeri, duj. Ki sofra kaj so isi, vakeri, duje manušenge, šaj te han, vakeri, štar. A ki sofra kaj so isi štarenge, šaj te han, vakeri, ofto. Em sa agjaar te duplo, duplo, duplo. Ama o Džabir, o Džabir čhingja jekhe bakre. Em tari jekh pčenica kergja maro lesi romni. Vikingja e Resule alejhi selam, em nadingja pe deka ka avel panda pandž, šov, 10 amala. O Resul alejhi selam vikingja sa sahaben, zabeležinela pe ko hadisi, 1000 sahaban plus o Resul alejhi selam. Dikhen kova i rahmet. Dikhen kova i bereket. Ka vakerel o Džabir: Svako sahabi čalilo taro bakro. Čalilo taro bakro. Svako sahabi phagla taro maro. Ama nikako o bakro te hal pe, a nikako em o maro te trošinel pe. Keda sabene o sahabe em o Resul alejhi selam čalile, 1000 luje, subhanallah. 1000, šaj te zamisline koja bari cifra tani adaja. Manuša kerena, na primer, bijav so 200, 300 duše, adava bari organizacija tano adava. Na džanea koja hrana, na džanea kobor te čhive za 300 luje, ili ma te vakerav 500 luje so kerena pobare bijava. Akala 1000 sahaba plus o Resul alejhi selam. Jekh bakro, ta jekh maro. Sabene hale. Sabene hale. Sabene čalile. Keda napuštingje taro Džabir o kher, o bakro ine panda sar so čhigja le, subhanallah. Em panda o maro sar so ikalgja le lesi romni. Jekh taro mudžize so desingja pe ko Hendek. Ili, te na ma akana ki aver prilika, i phen taro jekh sahabi, taro Numan ine oja. I phen taro jekh sahabi, taro Numan bin Bešira. Vakeri, ka dža, vakeri, te ingara, vakeri, me phralese taj me jukose, vakeri, urme. Ama mora, vakeri, te khuvel andre ko rovi, znači ko kanali, te šaj te džal dži pe ujkoste em dži pe phraleste. Nakhela akija phen taro Resuli alejhi selam. Dikhlja deka isi la sar tikni košnička, em dikhlja deka isi la urme. I vakeri o Resuli alejhi selam: Ka de ma le, vakeri, urme, vakeri, bukhalo injum. Sar na, em uštingja, vakeri, te čhorel lese, vakeri. Pazin akana. Lela o Resuli alejhi selam, vikinela sa e sahaben so ine ate. A ine la samo e košnička, tikni ine la. Svako so lelja, vakeri, odoborka počingja sa više, više, više te avel, vakeri, hurme, vakeri, ki akaja sar košnička, sar korpa. Pa odoborka da phergjola, vakeri, so duri počingja te thavdel tele, vakeri. Sa o sahabija ale. Em keda završingja, vakeri, i košnička lakiri ine, vakeri, pherdi urmenca, te ingarel, vakeri, pe phralese em pire ujkose. Koja mudžiza, kova bereketi. Subhanallah. Irina amen ko Hendek. O sahabija randena, o sahabija frdena, o pejgamberi alejhi selam pomožinela len ko sa adava. Aj pa nek mudžiza. Pa nek interesno avela amen akana godi. Keda o sahabija randena, avena dži ki jekh bari stena, jekh baro bar. Pokušinena te phagen le, pokušinena te ikalen le, te otkorninen le, našti, smetinela. Ako na ikalge le, ako na rušingje adava bar, znači, adaja ka ovel slabo tačka ko kanali kotar athar šaj te prefrden pe ine o mušrikija, o dušmanija kale dinese. Ka džan ko Resul alejhi selam. Em ka vakeren lese: Ja Resulullah, akija stena, vakeri, nikako našti, vakeri, te ikala la, nikako našti, vakeri, te phaga la. Ka dikhel o Resul alejhi selam, ka vakeri: Me, vakeri, ka phagav. Zabeležinela pe, ikalela, vakeri, pi kušulja pestar, o sahabija dikhena deka o Resul alejhi selam isi le duj bara phande ko želudniko tari boka. Lelja, vakeri, sar te vakerel motika ili čikiće, nešto, Allahu alem. Lelja soja randena ine, em vakergja samo: Bismillah, Allahu ekber. Jekh taro verzija, taro Tirmizi sar so prenesinela. Vakergja samo: Bismillah, Allahu ekber, em samo jekh puti khuvgja le. Celo stena, adava ogromno bar kova ine andre, rušingja pe, ulo, vakeri, prašina, vakeri, em pošik. Jekh taro mudžize. Em lele, vakeri, em oslobodingje. Tačno ko vreme završingja pe kompletno kanali. Znači, kompletno celo dis tani opkružime kanalea. Znači, tačno ko vreme pre te napadinen, to jest već keda ale paše dži ki Medina o mušrikija. Keda već avena 10.000 vojnikija, keda već ale ki Medina, dikhena isi len prepreka maškar peste, taj ki dis. Prvo puti asavko nešto desinela pe. Pa ni na džanena da so predstavinela adava, ni pa razmislingje bašo opasno so šaj te adžaren. I vakerena, mora, vakeri, te khuva, vakeri, andre ko kanali, te šaj, vakeri, te khuva ki aver strana, vakeri, aver strana, vakeri, našti sa te khuva. I delo taro akala 10.000 manuša khuvena andre ko kanali, keda tari aver strana o phrala o muslimanija adžarena em počminena strelencar te frden em te pogodinen em te mudaren. Keda dikhle akala o kjafirija, te vakera, o mušrikija, dilindile bašo akija taktika, nepoznato taktika, na ine spremna. Palem o Resuli alejhi selam jekh, duj, trin koraki ine anglo lende. Našti ine nikako sa te keren. I so ka keren, ka roden nesavi slabo tačka tari celo Medina, te šaj te arakhen la. Mora te razmislen, nie keda vakerava ki celo Medina, na mislinela pe celo Medina sar akana soj tani. Adala so ine ki umre ili ko hadž, ola džanena deka Medina tani ogromno. Međutim, mora te razmislen deka jekh Medina ko adava vreme ine, sar avdive keda džaja ki Medina, keda dikhaja samo i ograda tari Medina. O udara kaj tano, neli, 328, 314, sa adava soj tano ogradaja, adava ine Medina. Avrijal tari ograda, adava ine gava, adava ine pusto than. Znači, mora te razmislinen deka i o akana tano ogromno tano adava, međutim, ma len adava ko obzir sar akana, na primer, te vakera so tani ogromno, znači, Medina avrijal tano. Ko adava vreme Medina ine samo adava so i avdive, te vakerav, ogradaja obikolime ili phanli. Keda dikhle o Kurejše, o mušrike, o jahudije, deka akaja tani ogromno bari taktika, deka ka našalen, razmislinge dali te napadinen, dali te na napadinen. So ka keren akana? Dikhena ko nesavo način te keren fitna, te šaj ko aver način te pobedinen e muslimanen. Dikhle deka akava potego lenge tano lošno, deka našalena manušen. Em rešinena te keren nešto so apsolutno na dolikuingja ko lengoro čas. Ali pre te vakerav koja izdaja ili koja taktika upotrebinge akala kafirija, akala nevernike, upro Resule alejhi selam thaj upro muslimanja, mora te vakerav deka, za da ma te bistrav le za ponadari, deka osven o muslimanja so pobedinge, deka adava ine denonokno, znači, braninena o kanali, znači, non stop ine mariba the. Najpharo nešto so ine muslimanenge, a te ine so na uspinge te klaninen o namazi ko vreme. Kerela pe lafi osobeno o ikindijsko namazi, subhanallah. Avela o Omeri, holjame ko Resul alejhi selam, vakerela: Ja Resulullah, na klaningjum, vakeri, zbog akala, vakeri, o ikindija, o namaze na klaningjum. Ka vakeri o Resul alejhi selam: Oja Omer, vakeri, premukljan tu, ali me da, vakeri, premukljum. Em ko sred mariba, subhanallah, ko sred mariba, lela abdezi o Omeri, lela abdezi o Resul alejhi selam, em klaninena ikindija. Em adar, vakeri, spojinena, vakeri, em o akšami da. Kobor ine lenge pharo. Ili sar so prenesinela pe, na primer, avela jekh grupa ko Resuli alejhi selam, kola isto žalinge pe so na klaninge ikindija, so na klaninge pe. Pa naredinela lenge o Resuli alejhi selam te spojinen o namazija. O Alija radijallahu anh armanja dela len. Armanja dela, o Allahi te prokletinel tumen, o Allahi akava, o Allahi okova, e kjafiren dela. So inen sebepi so premukljum ikindija. Pazinen. Kobor ine lenge bitno namaz. Ko sred mariba. Znači, na premukle, nijekh vakti na premukle. Zabeležinela pe dodeka akala 10 000 manuša napadinena e muslimanen, em o muslimanja gaginena len ko kanali, ko hendek. Mora agjaar te kera, za te ovel amenge hari pojasno. Ko jahudije, najbaro dušmani pejgamberese alejhi selam, ine jekh jahudisko pleme palo anav Benu Nadira. Ki Medina andre isi jahudisko pleme, kova i tano ko pomirje, to jest potpišime i tano pana ki medinsko povelba, potpišime tano o muslimanja thaj o jahudije te živinen. Znači, adava ine o Benu Kurejz. Ala tane jevreja, a lengoro čelo ine o jahudija palo anav Kab bin Esad. Pazin akana. O Benu Nadir, o dušmanija, kola predizvikinge akava mariba, akava sklop so keringe 10 000 manuša, uspinela nekako te avel ko kontakti e plemeja Benu Kurejz, to jest lengoro vodiči, emiri, o Kab bin Esad. Lično Kab bin Esad potpišinela dogovor, primirje e Resule alejhi selam, potpišingja. Lično ov potpišingja. Međutim, avela nekako kontakt o Benu Nadira, o pleme Benu Nadira, lesoro anav tano o Huej, avela ko kontakt so Kab. I ubedinela le te phagel akava primirje so isi le Muhammede alejhi selam. I makar o Kab bin Esad vakerela deka nane sose te phagel, vakeri, o primirje, o Muhammed tano pošteno, amen živinaja, vakeri, srekno ki Medina, nane amen niso problemi, vakeri. Ov i manuš, vakeri, taro lafi, isi amen prava, isi amen sa. A so ka vakerel o Hujej, taro Benu Nadira? Vakeri, tu džanea deka avrijal, vakeri, isi 10.000 manuša, vakeri. So misline, ko Muhammed, vakeri, ka pobedinel, vakeri? Razmislinđa le dokobor ov našalela so ka ovel, vakeri, tumencar, vakeri. Uspinela pire šejtanska lafencar te ubedinel e Kab bin Esad te phagel akava ugovor, em te ovel ov da dušman e Muhammedes. To jest te pridružinel pe. A poznato pleme tano Benu Kurejz, kola so ine Muhammede alejhi selam gasigake ki Medina, ola i ki Medina već. Andre tane. Ačhile, znači, nese nasvale manušencar, džuvlencar, čhavencar, ola na uključinge pe ko mariba, međutim ine andre ki Medina. So desinela pe akana? Phagela o dogovor o Kab e Muhammede alejhi selam. Akava haberi avela već e Resulese alejhi selam. Avela. Bičharela jekhe sahabe palo anav Huzejf, vakeri: Dža proverin dali, vakeri, o Benu Kurejz phagle, vakeri, o dogovor. Em izvestin. Džala sigjarindoj o Huzejf andre ki Medina, raspučela pe, čačutnese phagle. Izvestinena e Muhammed alejhi selam. O Muhammed alejhi selam akana darala, sebepi sose o romnja, o čhave, o nasvale, o phure, sa i tane andre. Znači, dodeka tu braninea tu tari akaja strana, tu već o dušmani tuke andre ko kher. So značinela deka šaj te napadinen akana lengere familijen, em plus palo dumo te napadinen len. Desini pe jekh čudo. Kova i but šukar te vakeri. Amen džanaja deka o Allah subhanehu ve teala pomožingja Muhammede alejhi selam ki bitka ko Bedar. Bičhalgja lese melekon. O Resuli alejhi selam ko adava momenti ačhola, sar ki tišina, phanela pe jakha, em taro jekh puti uštela. I vakerela: O muslimanja, pošto adava širingja pe već ko sa o sahabija, ko sa o muslimanja, deka akala već i phagle o dogovor, deka ola tane već andre. Uštela o Resuli alejhi selam taro jekh puti, vakerela: O tumen muslimanja, radujnken tumen. Ka avel, vakeri, povtorno e Allahesiri pobeda. Allahu ekber. I uštela akana o Resuli alejhi selam, keda izvestingja len akava, taro jekh puti dikhela pe deka pojavinela pe jekh bari bavlal. Delo taro ulema phenela deka tano sar o tornado, tajfuni, akala poznata so tane akana. Bari bavlal. Pojavinela pe sar zemjotres. Pojavinela pe dar ke dušmanesoro kalbi, adalea so o Allahi povtorno bičhalela melekon, bičhalela. Kote keda dikhle o mušrikija akava dilini, pa so desingja pe ate, našti te osvestinen pe, počmingje sabene te našen. Počmingje sabene te našen. Jekh grupa džala te spasinel e džuvlen, e čhaven, te spasinel andre, međutim jekh grupa ačhola ate, em dikhena sar već našaldile sa. Keda dikhle deka akala manuša našaldile, akana ačhola akava pleme o jahudisko andre. So ka desini pe akana lencar? Keda našaldile, rasprskinge pe već o Kurejšija, akala 10.000 vojnikija, keda dikhle deka o Allahi povtorno pomožinela e Muhammede, ola uputinge pe prema i Meka, prema, samo te našen tari Medina. O Resuli alejhi selam radosno ko sa adava, o muslimanja tane radosno, em džala, vakeri, khere o Resuli alejhi selam, to jest khere, pazin akana so kerela o Resuli alejhi selam. Ikalela, vakeri, pi borbeno oprema, pestar ikalela, em te klaninel, vakeri, o pladne. Ko adava momenti avela lese o Džibril alejhi selam. Avela lese o Džibril alejhi selam hem vakerela lese: Muhammed, tu odložinea to oružje, mukljan le ki phuv. A o melekja panda o oružje, vakeri, kerena le, vakeri, ko vasta. Allahu ekber. Odma tu, vakeri, odma povikujin manušen, em dža, vakeri, ko pleme Benu Kurejz. Adava tano pleme kova izdadingja, kova so phagla, so izneviringje pejgambere alejhi selam. Dža, vakeri, olende. Keda šungja o Resuli alejhi selam akava, apsolutno naredingja e muezinese te povikujnel povtorno te vakerav ko džihad. E dalje so zabeležinela pe deka kidinge pe negde okolu 300 lugje, kidinge pe, em kidinge pe, sar so zabeležinela pe, negde okolu 30 grasta. Oja. 300 sahabija kidinge pe, em kidinge pe, vakeri, negde okolu 30 grasta. Em uputinge pe povtorno akana ko pleme Benu Kurejz, ko Kab bin Esad, te obikolinen len sose te izneverinen, sose phagle adava dogovor. Faktički te odmazdinel pe, znači phagle pumaro lafi so dinge. Obikolinge celo lengoro, te vakerav sar gav. Obikolinge. Ušela akana, nudinela pe lenge trin bukja. Prvo tano, prifatinen o islami, predadinen tumen. Em edalea, vakeri, ka spasinen tumen, tumaro imetko, tumare familija. But jednostavno, prifatine o šehadet, prifatine Muhammede Allahe, sa so tano tiro, povtorno ačhola pese tiro. Dujto predlog, vakeri. Len, vakeri, o mačija em ikljoven, vakeri. Maren tumen, vakeri, amencar, ama mudaren korkori tumare familija. Znači, kerela pe lafi taro romnja, taro čhave. So tane nedužna. Mudaren tumen olen, a posle amencar ka maren tumen. Em sa trito predlogo, vakeri pe lese, napadinen amen, vakeri. Ama subota i tano, vakeri. Phagno lafi, vakeri, ka tumen na smina te maren tumen u subotu. A o jahudije, ko jahudije o subotu tano sveto dive tano, znači na smine te mare tu, ni pa buti te kere u subotu. Ušela maškar olende o poglavatori, em vakerela: amen na prifatinaja ništo taro sa akala trin bukja. Ni o šehadet, ni te predadina amen, ni te mara amen, ništo, vakeri. Amen prifatinaja, vakeri, te sudinen amenge. Koj te sudini lenge? O Muhammed alejhi selam. Ama već kada avava akari ko sudiba, interesno, nane potreba te preskočinav le, pošto tano stvarno interesno slučka. Maškaro Benu Kurejza, taj o Resuli alejhi selam, taro maško muslimanja, ine jekh manuš kova prifatingja o islami, adava tano, lesoro anav tano Ebu Lubabe. Kova ine paše taro solduj e kale grupencar. Ušena akana o jahudije, vakerena: Ebu Lubabe, so mislinea, vakeri, dali tano pravedno Muhammed, sar ka sudinela amenge? O Ebu Lubabe ka vakerel: O Muhammed tano but pravedno, em, vakeri, but šukar, vakeri, ka sudini pe tumenge. Em kergja vastea, demek ka čhinel tumaro šero. Međutim, o Ebu Lubabe džangja deka ov akava na smingja te vakerel. Sose o Allahi taj o Resuli alejhi selam odredinena dali nekasiro šero ka čhingel, dali na. O Ebu Lubabe tano svesno deka akava na smingja te kerel. Em džala ko Resuli alejhi selam em izvestinela le so kergja. Keda šungja o Resuli alejhi selam deka so kergja, normalno deka na ine lese sa adava isto, međutim, o Ebu Lubabe za te ispravinel piri greška, vakergja: Me ka kaznina ma korkori, dali so ka phanda ma ko jekh stube taro džamije, em nane, vakeri, te phrava ma, vakeri, sa dok tu, vakeri, na phravea ma, vakeri, te vastea. Zabeležinela pe otprilike deka šov dive o Ebu Lubabe ine phanlo ko akava, te vakerav, kaš. Zabeležinela pe ki istorija taro Ebu Lubabe deka Samo ko vakti e lesiri romni avela phravela ine le, ko sabah phravela ine le, klaninela i palem phandela ine lesere vasta. Ko plane ka phravel le, ka klaninela i palem phandela ine lesere vasta. Šov dive. Sa dodeka ko šovto, eftato dive, sar so zabeležime, o Resuli alejhi selam gelo ko sabah, avela lese haberi deka o Allahi oprostingja lese adava so kergja e manušenge, ka čhinel tumen o pejgamberi. Em vakeri tegani oslobodingja le, vakergja lese: Raduin tu, Ebu Lubabe, o Allahi oprostingja tuke. Desinela pe akana deka o Resuli alejhi selam trebela te sudinel bašo Ebu Kurejz. Avela jekh grupa taro Ebu Kurejz, to jest nane grupa, nego avela jekh grupa taro manuša, em dena sar soveti, dena e Resulese te vakerav, vakeri te sudine lenge pravedno, ola ine amare manuša, ola ine ubedime tari aver strana te irinen dumo em slično. Dikhindoj o Resuli alejhi selam baši lengiri reakcija, ka vakerel: Pa dobro, ako mangena, vakeri, neka sudinel nekoj, vakeri, tumendar, taro tumaro pleme, vakeri, ke, na primer, o Sad ibn Muaz neka sudinel. O Sad ibn Muaz tano sahabi, radijallahu anh. O Sad ibn Muaz tano jekh taro lenda kola so konvertiringja, kova so prifatingja. Ka vakeren: Ja, vakeri, šaj, vakeri, ov te sudinel, vakeri, ov isto tano amaro, vakeri, mislingje deka ka ovel nešto pošukar. Avela o haberi ki Medina bašo Sad ibn Muaz, ola već ine ko jekh, te vakerav, sar bunari, te vakerav, e navikini pe. Avela lese haberi, lela o Muaz, o Sad ibn Muaz ko her, avela pošto ov ine nasvalo. Ki bitka ko Hendek, ov ine but ranime. Odobor kaj ine ranime so duri lesiri vena ine čhindi, em baro rat thavdela ine. Znači, takati na ine le više o Sad ibn Muaz. Pa što više te vakerela, dova da kerela, ako i sebepi te merav, neka phajrola kija rana mandar, vakera, kija vena, pa neka ol sebepi, vakeri, oj, olatar te merav. Demek odobor ka, adala manuša mangle te meren, subhanallah. Kola manuša mangle kurbani te džan Allahese, subhanahu ve teala. Nejse, avela ko her, maškari ko Benu Kurejz, o Sad ibn Muaz, i vakeri pe lese te sudinel len. Vakeri, me te sudinav len, vakeri, a o pejgamberi dži lestar, alejhi selam. Vakerela oj. Dikhela o Sad ibn Muaz e Muhammede alejhi selam, odobrinela lese šere deka šaj. Keda šungja sa akava, o Sad ibn Muaz anela odluka, em vakerela: O murša taro Benu Kurejz, kola so iringe dumo, em phagle o dogovor, kola lično ola potpišinge le amenca thaj e pejgamberea, e muršen, vakeri, ka mudaren pe. Zabeležinela pe negde deka ine okolu 600 do 700 murša ine. A e džuvlen thaj e čhaven, vakeri, ka muken pe ki strana. Zabeležinela pe deka akava tano izvršime. O Resul alejhi selam samo dikhlja le, vakergja: Šukar postapingjan, vakeri. Pravedno, palo zakoni Allahesiro. Makar o Benu Kurejz mislingje deka ka nakhen polokheste, međutim, iako ine, te vakerav, delo lendar taro lengoro potomstvo, sepak o Sad ibn Muaz ine lese popreči te sudinel prema Allahi, em te sudinel prema o Resuli, sallallahu alejhi ve sellem. Zabeležinela pe deka palo akava pohod taro Benu Kurejz, kote definitivno već o muslimanja pobedinge, em ko Hendek pobedinge, em e kale pleme Benu Kurejz, kova so iringe dumo e pejgamberese alejhi selam, palo izvesno vreme, znači, o Sad ibn Muaz da preselinela i dujnaja. Sar so rodingja tari dova ko Allahi, adale dovaja preselingja, ako i sebepi te merav, neka ol sebepi te phajrola kija rana. Em akija rana, akija vena so ine lesiri čhindi, delo vakerena strelaja, delo vakerena kopija ine posavdo, but krvarinela, pa duri kergja lese o pejgamberi alejhi selam dži ki džamija, kergja lese sar šatori, te odmorinel, međutim, odobor ka thavdela ine lesiro rat, so duri e komšijasiro šatori, e komšijasiro kher dikhela ine o rat. Ama jekh, sar so zabeležinela pe ko hadisija, keda o Sad ibn Muaz preselinela, o arši Allahesiro tresingja. Odobor kaj ine manglo akava sahabi ko Allahi, ko Resuli, em inšallah ko ummeti. Keda kerela pe taro bitka ko Hendek, našti te izostavinel pe te vakerel pe, sar so vakerena o delo taro ulema deka but žrtve na ine, i vojna trajngja 25 dive, trajngja, desinela pe pandžto berš pali hidžra, but žrtve, but rat na thavdingja, međutim, najphari borba so ine muslimanenge, ine akaja so ine psihološko, psihološko. But gogjaja, but štreseja te vakera taro jekh načini, em but bare prevaraja. Molinava Allah subhanehu ve teala te del amen nesavo korisno džandipa taro akava nasihati, em sa kalbeja. Sa veleja, esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.